Салам алейкум, гьуьрметлу тир мугьманар, играми тир балаяр. Къенин чи тарс чна, балаяр, Етим Эминаз талукьарзава. Лезгийрихъ, балаяр, вичин дерин тарих хьиз, гьа тарихдиз килигай, кутугай культура, искусство ва литература ава. Гьа баркаллу векилрин арадай дагъдин кукӀуш хьиз, балаяр, Етим Эминан тӀвар хкаж жезва. Етим Эмин. И багьа тӀвар тийижир са лезгини квел гьалтдач. ЦӀи, балаяр, чна Етим Эминан 180 йисан юбилей къаршиламишда. Етим Эминан дуьз тӀвар, балаяр, Мегьамед Эмин тир. Ам Виликан Куьре округдин Ялцугърин хуьре дидедиз хьана. Етим Эминан бубадин тӀвар Савзихан тир. Ада хуьре къазивал ийизвай. Етим Эминан буба рагьметдиз фейила, хуьруьн къазивал Етим Эмина авуна. Етим Эминаз, балаяр, гьар жуьредин чӀалар чидай: туьрк чӀал, азербайжан чӀал, араб чӀал ва лезги чӀал. Етим Эмина, балаяр, вичин шиирар кхьизвай лезги чӀалал. Анжах гьа заманайра ишлемишзавайди арабрин алфавит тир. Араб гьарфар ишлемишиз шиирар лезгидал кхьизватӀани, гьа вахтунда гьарфар тир авайди, балаяр, арабрибур тир. Адан шииратдиз лезгийри Дагъустанда, гьакӀа Россияда гзаф чӀехи къимет гана. Етим Эминаз гзаф келимаяр кхьена, шиирар кхьена. Абурун арадай заз чи бажарагълу лезги халкьдин шаир Абдул МутӀалибован тӀвар кьаз жеда. Абдул МутӀалибоваз, балаяр, са гуьрчег шиир ава. Гьа шиир шаирдин, Етим Эминан портретдин вилик рикӀел атана, гьа шаирди Етим Эминаз гуьрчег шиир кхьена. Гьа шиирдин тӀвар язва, балаяр, «Чан алай шаир». И шиир чаз лугьуда Айдумова Жасминади. Абдул МутӀалибов, чан алай шаир, лезги чилин рухвайривин къаматдал чан хкана, ажеб хьана чи кӀвалериз, играми кас хтана, жавагьирар тун вуна чаз, жавагьир хьиз масан я вун чи рикӀив гзаф чими, лап истеклу инсан я. А вахтара тунайтӀани вун азабра кӀевела, вуна кхьей шииррин дад ава къачин сивера, вуна куькӀуьрай шииррин экв, кузва Эмин датӀана, ракъин хьиз абур нур, гузва Эмин датӀана. Дамахзава лезги элди ви камаллу гафарал, билбилди гьикӀ дамахзатӀа цуькверални гатфарал. Килигайла къаматдиз вин лацу чина рагъ ава, чахъ девлетлу вуна кутур бул емишрин багъ ава, ширин-ширин дадмишзава ви емишар элдери, гьарай элле лугьуза чаз ади чӀалал вилери. Зазни къе зи балайриз Етим Эминан шиир кӀелиз кӀанзава. И шиирдин тӀвар, балаяр, язва «Къах тӀуьр кац». Им заз еке зулум хьана, къах тӀуьна куьтягьна каци, хелвет гьатна, зун тахьана, хупӀ шадвал темягьна каци. Кацин сиви кьуна хьи къуш, зи рикӀелай и кар физ туш, зун гьайифди хьурна бейгьуш, вичикай хан шагьна каци. Къах акурла хьана кац шад, кас галачиз гьалтна вич сад, тӀиш хкӀурна атана дад, чан лагьана тӀагьна каци. Фагъир Эмин, ваз акур кар, къяна адаз яхъ са ракьар, атӀутӀ адан тӀишни пӀузар, гьакьван зун икрагьна каци. Балаяр, квез и шиир бегенмиш хьана? Квез чиз и шиир квекай? Вуч авуна каци? Квез чиз акӀ ян тӀуьна къах? Агъа, ахпа акун кӀах, ахпа катна, зализатна, ахпа тӀуьн куьтягьна. КӀараб аман. Хтайла вуч акуна Етим Эминаз? Хъел атана вуч гьатна гьада чанда Етим Эминал? Гьайифар гьатна. Вуч лагьана Етим Эмина? Къяна адаз? Аферин, балаяр, аферин. ШартӀуналди, балаяр, Етим Эминаз пуд жуьре шиирар ава: муьгьуьббатдин шиирар, яшайишдин шиирар ва илагьияр. Муьгьуьббатдин шиирар. Вун хваш гелдин, сафа гелдин, чан женнетдин сухсед гуьл, зун рекье фин я хьи валдин, квайла вун вилик сед гуьл. Баркалла, Ибрагьим. Етим Эмин ви гуьгьуьл шад хьайитӀа, къам акъвазач итимар къад хьайитӀа, гьар экуьнда дишегьли сад хьайитӀа, алай чкайрай гъамаз хабар жеди. Зи рикӀикай хьуй ваз хабар, ша аман ваз дада гуьзел, гуьрчегвили авач кьадар, асулмиш я ада гуьзел. Аферин. Зун Эминан гуьгьуьлай лап шад жеда, гьар са касди адахъ лугьуник сад жеда, таб мийина дустар араяр жеда, ваз чизвачтӀа адетдик я яз гуьзел. Гьуьмуьрна зулун зун къвезвай, дердиз дарман зани, зун дили дивана жезва, зи дерт суза чан зани. Аферин. ХупӀ рахадай билбил сегьер вахтунда, са гъамни авачир гьайван бахтавар, цуьквер жинжигай гатфар тахтуна, гьала гила жуван девран бахтавар. Баркалла, Марина. Къам къаматди гьар тегьедин, хуш сифетди чи секедин, мад салай бегьедин, азиз замани бахтавар. Яшайишдин шиирар. Гьарай эллер пис ксариз, ажеб дуьнья хьана мачни, дугъри ксай дуьньядикай, хупӀ гуьгьуьлар хьана мачни, чал алайди вуч къаза я, хупӀ дарман тежер суза я, им чӀехи касдиз арза я, агакьуниз фарман амачни, тахсир вуч хьуй, Эмин икӀ куз, гьар вахтунда кӀвалер атӀуз, гъиле кьуна, зав гач лугьуз, хупӀ кесибар кӀан амачни. Етим Эмин ая фикир, икӀ нашикар мад хъимир, ам гьич рикӀяй акъат тийиз, къиямат къан пистал тир хьи. БакӀванди тариф женнет бада атахьтин, асул буракьди тахьтин, инсанани тахьайтин, кияр шиван мубарак хьуй, ихьтин шиир жеда Дагъустанда, Фарси, Йемен, Туркестанда, Араб, Ажем, Гьиндистанда, кияр шиван мубарак хьуй. АлукӀнавай къизил егьер, женнет бадин бахча бегьер, акьахайла гарун тегьер, кияр шиван мубарак хьуй. Ажеб дамах гваз и дуьнья гъалдана, бахтавар яз яру цӀару гуьлуьчид, акур халкьдин гуьгьуьлар хупӀ шаддана, цуьквер къугъваз яру цӀару гуьлуьчид, хупӀ тӀвар ава ви халкьарин арада, алукӀнава гъвечӀи-чӀехи гьар сада, гьар межлисда, гьар жуьредай аквадай ви тегьер заз яру цӀару гуьлуьчид, чи уьлкведа авайди сад ви ад я, нехишар айру, къимет ви сад я, дажагъайди пашман, жагъайдай шад я, гваз дамах наз яру цӀару гуьлуьчид, кьуьзуь кьилай дамахунни гьарам я, Етим Эмин вини хишар хурам я, валчагъ патал са кьуд-вад юк тамам я, къазаб аваз яну цӀару гиличид. Вярариз килигайла, язух къвезва мад дуьруьз, виликни ваъ эцигайла, атанач ваз я дуьруьз. Дустаривди рикӀин сир хьуй, эвлед гзаф жеч, са хуьр хьуй, дидед, бубад къадир чир хьуй, веледни шемси къимер я. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ галаз вил диде, им кӀел я за метӀер, яз тамизва са фил диде. Вуч тавакай игьал алаз амукьна, вегьейрин чандиз са мерес, думакь яд, це, фи, рекье, вун кьуд-вадра ацукьда, галайга чал жугъал хъуьрез, думакь яд. Етим Эмин. Я зи рикӀ шад, дидед-буба авачир сад, квез хьайитӀа я зи мурад, женнет абакан къе. Мегер гьикьван жеда вун чал гьавала, шамир тур, бес я аман дуьнья гьер, бязибуру я вун гъамни хажала, бязибуру я вун девран, дуьнья гьер. Къужадин сабур, жавандиз абур, баладиз куркур, кьихьал касдиз тух, кьушунди къаз зур, гатуй симси нур, хупӀ я, рушугъ я. Исятда чи балайри Етим Эминан девирдин са къугъунрин мачхулат къалурда. Атунда, руш? Атунда, руш, куткунда. Куткун кӀамар ярагъар, чӀулав пӀисар гьуьр секӀер, екер эвер жер хьунди, йиф яргъи хьулар хьунди, къавук галай туз къаркъилик, алибарцӀа руш кӀандани, чӀулав кӀелер кӀуртӀ, ваз вуч кӀанда? АлибарцӀа руш. Хкат. Атунда, руш, куткунда. Куткун кӀамар ярагъар, чӀулав пӀисар гьуьр секӀер, екер эвер жер хьунди, йиф яргъи хьулар хьунди, къавук галай туз къаркъилик, алибарцӀа руш кӀандани, чӀулав кӀелер кӀуртӀ, ваз вуч кӀанда? ЧӀулав кӀелер кӀуртӀ. Хкат. Атунда, руш, куткунда. Куткун кӀамар ярагъар, чӀулав пӀисар гьуьр секӀер, екер эвер жер хьунди, йиф яргъи хьулар хьунди, къавук галай туз къаркъилик, алибарцӀа руш кӀандани, чӀулав кӀелер кӀуртӀ, ваз вуч кӀанда? АлибарцӀа руш. Хкат. Атунда, руш, куткунда. Куткун кӀамар ярагъар, чӀулав пӀисар гьуьр секӀер, екер эвер жер хьунди, йиф яргъи хьулар хьунди, къавук галай туз къаркъилик, алибарцӀа руш кӀандани, чӀулав кӀелер кӀуртӀ, ваз вуч кӀанда? АлибарцӀа руш. Хкат. Атунда, руш, куткунда. Куткун кӀамар ярагъар, чӀулав пӀисар гьуьр секӀер, екер эвер жер хьунди, йиф яргъи хьулар хьунди, къавук галай туз къаркъилик, алибарцӀа руш кӀандани, чӀулав кӀелер кӀуртӀ, ваз вуч кӀанда? ЧӀулав кӀелер кӀуртӀ. Атунда, руш, куткунда. Куткун кӀамар ярагъар, чӀулав пӀисар гьуьр секӀер, екер эвер жер хьунди, йиф яргъи хьулар хьунди, къавук галай туз къаркъилик, алибарцӀа руш кӀандани, чӀулав кӀелер кӀуртӀ, ваз вуч кӀанда? ЧӀулав кӀелер кӀуртӀ. Хкат. Балаяр, Етим Эминан чӀалариз лезги бажарагълу композиторри гзаф манияр кхьена. Гьабурукай са мани чи халкьдин рикӀ алай мани язва «Туьквезбан». Исятда чи балайрин дестеди и мани тамамарда. Гьайиф туш. Етим Эминан тӀвар, балаяр, чи халкьдин рикӀера ва мецерал алама. Адан тӀварцӀихъ чи районда ва гьакӀ Дагъустанда куьчеяр ава. Адан тӀвар чи районда авай чӀехи хуьрерикай сад тир Эминхуьруьз гана. Исятда чна са кьуьлуьналди чи занятие акьалдарда.